ŋɔ̈r ke cïn tök cä la në bolit. Ke wɔ ŋany. Akïn Mayɔm ye cie nyan ë pan yï moor bï kɔc jɔt yen na cie ŋuɔc. Juŋ kur jɔ wɔ ye köl ë moor bï jɔt. Ŋɔ̈r bï kɔc jɔt yen na cie ŋuɔc. Amar ke cïn tök cä la në bolit. Akïn Mayɔm ye cie nyan ë pan yï. Cä ke lan ye. Juŋ kur ke ɣeec. Akë din cieŋ wëë. Yɔm ciɛɛr ë luɔk. Juŋ kur ke kuc röör. Ye wek cɔl yï ŋa? Ŋa raan Majuŋ Tiaar. Majuŋ Tiaar. Tiaar Gäi. Yï mɛnh tënou? An mɛnh Abiɛi. Abï lɔŋ ɣo? An mɛnh Mɛi. Mɛi pa yïn. Ai, ba lɔŋ Nyarai. Ku na raan kër ka yïn cɔl ŋa? An cɔl Luaŋ Aciëk. Luaŋ Aciëk. Ai. Aciëk ŋa? Rin cɛn cɔl Biaar, Biaar Ayuën. Yï mɛnh tënou? Ayuën Mathiäŋ. An mɛnh Nyicak. Yïn mɛnh Nyicak. Ai. Wek ca ke lec arëët. An cɔl Majuŋ Agany Aguto. Thank you.